Dapur Oma Emi. Di-subscribe dulu ya. Preview. Hai Kak, di video kali ini Dapur Oma Emi akan membagikan tips dan trik agar bumbu tabur melekat pada snack jualanmu. Kamu pasti pernah mengalami ya Kak, bagaimana kok si bumbu tabur yang sudah ditabur nggak menempel dalam snack kamu? Kali ini bumbu tabur Oma Emi akan membagikan 2 tips agar bumbu tabur benar-benar menempel pada aneka snackmu. Dicatat ya Kak, tips pertama, goreng dahulu aneka snack kamu. Angkat dan tiriskan sebentar. Setelah itu, masukkan dalam wadah, hitung dahulu berat snackmu dan siapkan bumbu tabur yang akan dipakai. Cara perhitungan bumbu dan snack perbandingannya 1:10. Misalnya pada video ini snacknya beratnya 232 gram. Maka kamu bisa beri bumbu tabur sekitar 23 gram. Lalu masukkan bumbu tabur dalam keadaan snackmu yang masih hangat ya Kak. Kenapa hangat? Di sini tipsnya. Karena snack yang hangat masih mengandung minyak dan pori-pori melebar sehingga bumbu tabur gampang melekat. Tips yang kedua, apabila snack kamu sudah terlanjur tidak dalam keadaan hangat, kamu bisa nyalakan dulu api sedang. Lalu siapkan wajan dan masukkan si snack kamu di atas wajan. Beri bumbu tabur di atasnya. Lalu aduk-aduk hingga rata ya. Dalam keadaan hangat, si bumbu ini akan mudah melekat dan menempel pada snack kamu. Sajikan dan nikmati ya Kak. Enak banget nih cemilannya, karena bumbu tabur memberikan cita rasa kepada snack kamu. Jangan lupa ya Kak, bumbu taburnya bumbu tabur Oma Emi. Kamu bisa membelinya di bumbutabur.com. Semoga tips ini bermanfaat ya Kak. Sharing is caring. Kak, kalau kamu suka video ini, jangan lupa ya, tekan si lonceng alias subscribe, like, atau komen untuk bertanya pada menu ini, atau share kepada kekerabat kamu yang memang lagi ingin berpeluang usaha dalam bidang snack. Terima kasih ya Kak.